Nan Luk 16:19 kohdi. Emenemen ne pein pwurala oh kadoropwe nan nah pwuhk sarawi. Kamehlele me kitail koaros mihmi atail pwuhk sarawi. Wasao kadehdehiong kitail me ohl riemen, emen kepwehpwe, emen semwehmwe. Eri ni ansou me ira momour, ohl kepwehpwe, ihte me perenki wia kamakamadipw, pereperen, perenkihda pai kan, nah mwohni kan, ntingala kan, pai sampah, ei, kupwuren Koht kitail en paiamwahu. A me semwehmwe, pwuhk sarawi mahsanih me kin wisikla oh kin tingoldahsang mweremwere kan me kin pwupwudisang pohn en ohl kepwehpweo eh tehpel. Me wehwehki ohl semwehmwe aktikitikla, oh I kamehlele me mweidohng Krais ah mour. E sohte katepenki ma pil rikirikadahsang mweremweren mwenge kan ni imwen en ohl kepwehpweo ah tungoal ihmw. A ohl kepwehpweo, kaidehn ah kepwehpweo me e sohte iang kohkihla wasa me mwahu. Pwehki e sohte mweidohng Krais ah mour ansou me e momour. Pwuhk sarawi mahsanih me ni ansou me ira mehla, ohl semwehmwe, tohnleng kan pwukadahla rehn Adam. Pil mwurin sang ohl kepwehpweo mehla, e diarada me mihmi wasa ieu me wie lokolok, e medimedek. Maing ko, pwuhk sarawi me kaidehn ahi koasoi me mahsen en Koht. Kumwail kak sohte kamehlele ie, nsenamwail, kumwail dehr kamehlele ie. Kumwail kohla pein wadek. Ansou me ira mehla, tohnleng kan pwukadahla Lasarus, iei eden ohl me semwehmwe, ohl kepwehpweo. Ahpw pil mehla mwuri, oh kilengdahla wasa ilihle, oh kilangada me Lasarus mihmi rehn Eipraam. A wie lokolok. A dahme likwerlahng Eipraam oh peki? Ma kak kadarodohng Lasarus pwehn kaduh sendin peh, e pil itarkihte ma kadingehng sendingiding pohn loweo, pwe wasa me mihmi ie uhdahn sohte mwahu. Me I kamehlele me mie nan ehl, maing ko. A dahme Eipraam sapeng? E sohte kak wiawi, pwehki dah? Wahu ieu rehi kitail pesengehr. Ke mi palien sohte kak kohdo, se mi palien sohte kak kohwei. Meid nohn kompoake. Kitail sanki ansou me kitail momour, pwe ni ansou me kitail pahn mehla, kitail sohte kak likwerlahng Koht. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me ohl kepwehpweo, e liklikwerla, sohte mehkot kak wiawi. A pil pwurehng peki. Ma kak kadarala emen me melahr akan rehn rie me limmen pohn sampah, pwe re dehr iang keid nan ahl me keid ie. A dahme Eipraam sapeng? Ma I pil pahn kadarowei me melahr akan, re sohte pahn kamehlele. Soukohp akan, mahsen en Koht, iei Pwuhk Sarawi, e mihmier, ketiketier pohn sampah. Re sohte pahn kamehlele. Eri ia mwomwen kowohng ngehi rahnwet? Kita kamehlele nan ehl de soh? Pwe ngehi emen me sohte douluhl iang kamehlele nan ehl. I kin medemedewe I pahn wiewia nsenei pohn sampah. Ngehi emen me keiddo nan ahl ieu, I perenki peren en sampah. Nsenei. Ma I men peined, I pahn peined. Ma I men kailongki emen, I pahn kailongki. Ma I men pei, I pahn pei. I kin medemedewe me I kaidehn me mwamwahl. Ih me wad kan mwo. I en kommwad. I en kakaidehn me mwamwahl mwohn aramas. A mwohn silangin Koht, ngehi sohte ieu. Kapinga Koht, nan pahr teio, September, ni ahi kin patpatehng rongorong mahsen en Koht kan, tepin ahi kin rong, I sohte perenki, kin dahda kei men. Kitail koaros wehwehki me rahnwet ke pahn padik te sehl, ohnda dihp, de ke keiwei rehn lahp teio, wasa koaros ke pirekek, mahsen en Koht ni. Eri e kesempwal atail pilipil. Kitail de uh mwohn Kauno, sohte excuse kitail pahn, I sohte rong mahsen en Koht, ia wasa. Wasa koaros. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Kaudiahl 3:20, rong, iet I lelehr ni omw wenihmw oh wie letelet. Mehmen me pahn ritingadahng ie wenihmw, me iei atail mohngiong wenihmw, I pahn ketilong reh, oh e pahn iang ie, se ahpw pahn konokonot. Kaidehn konokonot sin mwenge. Iei mahsen en Koht. Krais pahn ketilong reh met nohn kaperen. A e nda rong. Ansou da me rong? Ansou me kitail rongorong ihs me popohse mahsen en Koht, ngilen koul akan, e sohte wiahte kitail en kokoul, kitail en litilitokki. A kitail en rong oh medemedewe mahsen en koulo, me Kauno mahmahsen. Eri e kesempwal pilipilo mihmi rehn emenemen kitail. Krais ketidohr, sounpar 2000 samwalahro, pwehki da? E mahsanih, pwe iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah, me e ketikihdohki sapwellime Iehros. Pwe da? Pwe mehmen, e sohte nda pwe koarusie, mehmen me pwoson, iei ih me pahn komour. E sohte nda Krais ketidohr, oh koarusie me wia suwed, me wia mwahu. Kapinga Koht, I rongasang sinsoi kis rehn pastor emen ni ahi tikitik Pohnpei, pastor men me koasoia, e kin idek rehi, pwe e kin koasoia, e pwoudki ahi cousin, e kin koasoiahte mahsen en Koht, e kin kelingeringerkihda. Dahme nohn kin kamasangkin ie? Pwe dah ke masak mehla? Nda I men keieu masak. Pwe dah ke masangki? Nda I sohte pahn kohla nan ehl. Pwe dah ke pahn kohla nan ehl ki? Nda I sehse. A soiaiong ie sinsoi kis. I pahn karasaiong uhk pahpa men, ohl emen, me nah seri kei me mie. Eri, e inoukihong irail, kumwail wiahda me mwahu, pwe I pahn kohla doadoahk, I pahn seiloakla, oh ma I pahn pwurodo, mehmen me pahn wiahda soahng koaros me I ndaiong en wia, I pahn kihong nah mwohni oh kiht pahn kohla mwemweit. Se pahn kohla, I pahn kamwamwaitihla. I pahn kohla, pwe sohte ndahng irail ia I pahn pwurodo. Eri ansou me ohlo pwurodo, mehte men me wiahda doadoahk en imwarailo. Luhwe ko pwon, sohte dukiong arail pahpao. Eri mehte men me ohlo pwukada, ih kohla kamwamwaiti, kihong nsenen nah seri. Pil ihte duwen Krais eh pahn ketido. E ketikihdohr sapwellime Iehros. Mie rehtail me kak pilada nah seri emen pwehn meirongkihla dipen tohn sampah? Mehlel kitail nohno kan. I kamehlele me I sohte koasoanehdi me I pahn share, ahpw Ngehn en Koht pwupwusie, pwupwusie, a I kin pweie kis temen, I kin mwomwehda nim seli me I kohdi. Pwe I kang. Kalahngan en Koht, Pwuhk Sarawi mahsanih ma mehte men pil komourla mweidehng Krais ah mour, nanleng pwon kin perenda. Amen. Eri e kesempwal. Atail momour pohn sampah temporary. Kitail koaros pahn mehla. Kitail sohte wehwehki ia atail pahn mehla. Eri e kesempwal ngehi, I sohte kak wekidalahng emen ah mour. I sohte kak wekidalahng ahi pwoudo mour. I sohte kak wekidalahng nei seri ko mour. Iei ahi pwukoa ien kapakap, ien poaden kapakap. Kalahngan en Koht me kitail momourkihdohier oh daulialahr sounpar 2000. E kin wadawad, mwurin sentri depe mehkot kin wiawi. Kalahngan en Koht, soahng kan ma kitail pahn kilang sili nan sampah, soangen kahpwal tohto pwerpwerda. Sampah sohte pahn pwurala normal. Ma kitail pahn wadek Pwuhk Sarawi, atail answer koaros, atail iren peidek koaros, Pwuhk Sarawi answer koaros mihmi loale. Eri e kesempwal. Ma kitail pahn pwangahki pahpeseng neitail Pwuhk Sarawi, eri kitail pahn luhsang mour soutuk. Pwe kitail kak rong en lahpo padahk, en lahpo padahk, I kelingeringerkihla pwe me mas kelingeringer. Rahn teiko kin wiewia pinsin, mendahte I pil rongorong, kohsang ia. Maing ko, Pwuhk Sarawi me pahn kerenlahng imwin ansou, Kauno Koht pahn kamwerehdi pohn Ngehn Sarawi pohn irail akan me pwulopwul kan pahn kalkalohki mahsen en Koht pwehki dah? Uwen Krais eh poakohng kitail, eh kupwurki kitail koaros. Sohte emen lekdekla nan ehl. Kaidehn dewatail nan ehl, maing ko. Iei dewen Sehdan. Ih Sehdan menet. Iei Sehdan me kin kohdo pitipiti atail mwahliel. Pitipiti kitail rahn koaros. Nan second koaros Sehdan kin adiadahng kitail. Pil tehtehn mweidehng Krais ahi mour, Sehdan kin adakie. I kin pekipeki rehn Kauno en silehkihdi ntahn Krais pohn ahi mour. Ansou me I mweidehng Krais ahi mour, adak kan kohkohdohng ie. Ahpw kesempwal, ih me kitail pahn keirkihda mahsen en Koht. I sehse wadek Pwuhk Sarawi mahs. Rahnwet, I wadek sawehwe, ahi kapakap. Eri dahme I kak wia, dahme ke sohte kak wiahki. Ihs ngehi, duwen amwail ese ihs ngehi. I wia seri sakanakan. I kailongki lahpo. I perenki lipahned. I kailok. Pil pein ahi nohnohte pahpa riei I kailongki. Kalahngan en Koht, ansou me I pekipek rehn Koht, likwerdahlahng Koht, likweri peki en ketilong nan ahi mour oh kaunda ahi mour. I saledekla, I pahn uhdahn sohsohpai kahpwal rahn koaros, ahpw pilada me I pahn papah Koht. Ngilen aramas, mesen aramas, da, da, da pahn lel ie, I pilada I pahn papah Koht. Eri kalahngan en Koht, ih uwen met me I tikitik me I men share. I pahn lead-ehng kitail kapakap ieu. Kapinga kapakap me. Ahpw I men lead-ehng kitail oh pein wiahki pein ahmw. E sohte reirei. Ke sohte pil anahne ngihl laud, ahpw pein likwerlahng Koht. Eri kitail ehupene, I pahn lead-ehng kitail kapakap wet. Maing Koht, kalahngan en komwi. Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi sapwellimomwi Iehros. Kapingkihong komwi sapwellimomwi Iehros. Nta me keredi nin lohpwuo. Nta me keredi nin lohpwuo. Me widendahr dipei kan koaros. Me widendahr dipei kan koaros. Dipei kan me I tamataman. Dipei kan me I tamataman. De me I pil manokelahr. De me I pil manokelahr. Maing Koht, mahkehng ie. Maing Koht, mahkehng ie. Ketilong nan ahi mour rahnwet. Ketilong nan ahi mour rahnwet. Oh kaunda ahi mour. Oh kaunda ahi mour. Sang met. Sang met. Oh pil pahn kohkohlahte. Oh pil pahn kohkohlahte. Maing Siohwa Koht, kalahngan en komwi. Maing Siohwa Koht, kalahngan en komwi.